vous regardez RTL. Une grosse tête qui travaille dans un cabinet pour faire de grosses commissions. Voilà. Stéphane Plaza. Bah, j'ai fait ça parce que je sais que Pierre Bénichou vous aime beaucoup et souvent il regarde la télé, il se dit mais qu'est-ce qui se fait comme argent ce gars-là avec toutes ces émissions à la télévision, hein, Pierre, vous êtes jaloux de Stéphane Plaza. Non, je suis jaloux de son pognon. Vous avez remarqué qu'il y a un bruit dans le studio, Monsieur Gueluc. Monsieur Felu, oui. Il y a certes un bruit et c'est bien d'en parler parce que les gens vont se demander au moment où on se tait, quel est ce bruit? C'est pour meubler. Je sais pas si ça s'entend sur l'antenne. C'est une ventilation. De deux choses l'une. Soit on fait régler le problème et il est réglable Ou alors on en dans parle un plus. délai assez bref, Oui. soit on y va et on s'en fout. Et on fait C'est-à-dire l'émission et on fait l'émission comme ça. Ah, vous croyez? Soit on s'en va et on s'en fout encore plus. En fait, ça fait le bruit d'un tsunami qui arrive. Ah, vous croyez que c'est ça? Vous savez, ça fait comme ça. Hein. C'est inquiétant, le public a peur, on sent Ouais, bien qu'il y a une ouais. angoisse dans Ah le ouais, public. ouais, Ils s'en foutent dans le public. Regardez le public qu'il y a aujourd'hui. Qu'est-ce qu'il y a? Et ils ont mis 22 lascars au lieu de gonzesses ici. Il y a que des mecs là, tu vois pas. C'est pas vrai, je vois une dame ici, une Ouais. autre là, Il y a une trois autre là. femmes. 3 dames au premier rang. Non, je parle des blondes. Tu connais les femmes brunes, toi? Ah bah oui, j'en connais, oui, oui. Les employés de maison. Et Ava Gardner, c'était ton employé de maison? Les femmes. Ouais, même Il a raison, une femme Pierre- c'est blond. Il y a une dame blonde, vous devriez en profiter, monsieur Bénichou. Ouais, mais c'est déjà fait. Rien qu'un coup de regard, j'ai filé rencard. Ah oui. Elle sait que c'est demain 10h15 ici. Pas vrai, Poulette? Hein? Je vous signale que son mari est à côté. Laurent, on pourrait appeler le M6 en changeant notre voix et en se faisant passer pour un auditeur qui écoute les grosses têtes Oui. et qui dit c'est quoi ce bruit pendant toute l'émission. Mais je crois que les auditeurs n'entendent pas le bruit. Il n'y a que nous qui entendons le bruit dans le grand studio. Vous voulez dire c'est dans notre tête? Il faut dire qu'hier soir, il y a eu un grand studio avec Sting et Calogero ici C'est même. ça résonne encore. Ah, vous croyez que c'est Mais ça? ça doit être ça. Et vous pensez quoi? Et Tu quel mettre la rapport clim parce qu'il y avait de mauvaises odeurs? Mais non, Non, parce que ça change quoi qu'il y ait eu un grand ça studio? change juste que... Bah, Voilà. surtout un grand studio là, il est quand même pas très grand le grand studio. Hein. Ils devaient pas être nombreux si c'était un concert. Oh, t'as quelque chose à nous proposer pour moins cher ou quoi? Non, attention, c'est M6 quand même, Pierre. Hein. Bah, justement. Pourquoi est-ce que tu critiques Moi, je le critique choix jamais des M6. studios et Moi, la c'est- taille des studios? Bah, il est pas grand quand même. Il n'est pas grand. On le voit à Carrez. on est- 2200 personnes, c'est pas grand. Là, rien qu'à gauche, t'en as 900. Et là, 1300, ça fait 2002. À vue de nez, Plus tu la comptes blonde. bien. Ouais. On les entend pas beaucoup, remarquez, mais... Bah, ils sont- Parce qu'il y a beaucoup de brunes qu'on ne se pas ouvrir la bouche. Je propose qu'on continue quand même l'émission, vous avez raison, monsieur Mais je Gueluc. propose même qu'on la commence, Laurent.